بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нужеда киназдаго, нужер хъизан-лъималазда, боцӀи-малалда, магӀишат-яшавалда, ригьин-рикалда баракат лъеги. Балагьаса цӀунаги, хабарал лъикӀал рагӀайги, рагӀарабгун бихьараб хӀехьезе сабруги кьегиха. Нилъеда гьикъун жо бихьуларелъул, бихьараб рагӀараб хӀехьезе сабру кьегиха. ВагӀза-хабар гӀемер букӀуна, цинги вагӀза-хабар бугин абула, даран-базар гӀадина жо, бичулевги босулевги чи цӀакъ къанагӀат гурони дандчӀваларев. Дуе къваригӀараб жо бичулевги чи валагьизе ккола дуца базаралда, досие къваригӀараб жо босулевги гӀемерав чи вачӀун гурого тӀаде кколароха. Бичулевги босулевги чи дандчӀвай гӀадинаб жо, вагӀза жинца гьабулевги жиндие гьабулевги чи гъолда релълъинавулев вугоха. Щай? Дица бицунеб жо нужее къваригӀинчӀеб букӀин бегьула. Цинги нужее къваригӀараб жо дида бицине лъачӀо букӀин бегьула. Дица бицунебги нужее къваригӀарабги жо данде ккараб мехалъ гурони, вагӀза-хабаралъ пайда кьоларо. Гьединлъидал цо общий жо дица бицина, цинги бицунеб мехалъ ракӀалде щваниги, гьадинго ракӀалда бугониги, нужеца нужерго возникать гьарурал суал кьеха. Гьеб мехалъ букӀуна къваригӀараб жо щолебха, суал кьунаниха. НечечӀого жо гьабичӀого суал кье. Гьанже дин, вагӀза-хабар гӀемер букӀуна, цинги тӀахьал гӀемер рукӀуна, кинабниги вагӀза-хабараласан, кинабниги вагӀза-хабараласан, диналасан мурад кӀиго жо буго. Общий, хӀасилияб мурад кӀиго жо буго кинабниги вагӀза-хабараласан. ТӀоцебесеб, الأدب مع الله абула, Аллагьасул адаб гьаби. ТӀоцебесеб диналасан мурад буго нилъ рижарав Аллагьасул адаб гьаби. КӀиабилеб диналасан мурад буго الأدب مع خلق الله, Аллагьас бижараб халкъалъул адаб гьаби. Аллагьасул адаб гьаби, Аллагьасул халкъалъул адаб гьаби. Гьаб кӀиябго адаб гьаби малъулеб жо ккола дин. Гьанже сунда абулеб Аллагьасул адаб гьабийин абун? Аллагь вугоха, цинги вугеб бакӀ ватуларев, вати тӀадав БетӀергьанилан хъвалев СагӀид Афандияс. ВукӀинги лъалевха, нилъеда вихьизе черх гьечӀев, вукӀунеб бакӀ гьечӀев, жиндие заман гьечӀев. Цинги гъосул адаб кин гьабилеб? Аллагьасул адаб. Гьадин цо нилъер гӀадамазул гӀадин, цо цӀикӀкӀарав чи яги гӀалимчи тӀаде вачӀараб мехалъ тӀаде рахъун жо гурелъул Аллагьасул адаб гьаби букӀунеб. Кин Аллагьасул адаб гьабилеб абунани, Аллагьасул адаб гьабийин абулеб буго: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ай, гьелъул магӀна буго, нилъеца Аллагьасе лагълъи гьабизе, Аллагь нилъеда вихьулев вугев гӀадин. Досда нилъеда дов вихьичӀониги, досда нилъ рихьулел ругел гӀадин. Мисалалъе, как балеб мехалъ хъван букӀуна, гьаниб тӀадехун рачӀун, гьанихун рачӀун, щай рачӀунарел, гьалочӀезе жо гьабизе, гӀенеккизе. Ахирда хъван букӀуна, мисалалъе, дуца как байила, дуца бищун уважать гьавулев чи тӀаде балагьун вугев гӀадин байила дуца как. Цо нилъго нилъедаго балеб мехалъги, цо нилъеца кутакалда уважать гьавулев тӀаде балагьун вугеб мехалъги, нилъер как бай батӀияб букӀунарищха? Гьадин бищун уважать гьавулев чи тӀаде балагьун вугеб мехалъ гӀадин байила дуца как. Гьагъадин нилъеца Аллагьасе лагълъи гьаби, Аллагь балагьунев вукӀинги чувствовать гьабун. Эхемис ай лагълъила абулеб жо кколаха. Балеб как букӀа гъоб, кколеб кӀал букӀа гъоб, гъодинаб диналъул гӀамал букӀа. Балеб мина букӀа, цинги бекьулеб хур букӀа, хьихьулеб боцӀи букӀа, гьабулеб хъулухъ-иш букӀа, дуниялалъул гӀамал букӀа гъоб. Гьабулеб даран-базар букӀа гъоб, кир ругониги, щиб жо гьабулеб бугониги, нилъеца гьабулеб жо Аллагь тӀаде балагьун вугин гӀадин гьаби. Ай гьелъул магӀна щиб? РакӀбацӀцӀадго, хиянат гьечӀого, хӀила-макру гьечӀого, шаргӀалъул нухдасан хӀалалаб къагӀидаялъ берцинго рагӀа-ракьанде щун гьаби. Мисалалъе гьадинаб мисал бачин бегьула. То нилъеда гьаниб магӀарухъ гьечӀони шагьаралде къватӀице араб мехалъ, гьанже хӀедайцин ратила гъол, кӀуди-кӀудиял гастрономазда, тукабазда хъван батула, ведётся видеонаблюдение. Батуларищ? Батула. Гьанже доб тукеналъул доба нахъа бугеб лавкаялда нахъе араб мехалъ, дора нахъаги нилъеда лъала, цинги добаса цо жо бикъаниги, балъго босаниги, дов чиясда цебе доба нахъа рокъо, цебе монитор, телевизорги лъун, дова жаниб нилъ рихьизарулел рукӀин. Гьелъ бикъизе, балъго жо босизе бокьарав чиясдаги кӀоларо. Ва доба бихьулеб батиларищин, жинца гьаб босулебил абун, босизе кӀоларо. Гьале гьагъадинаб видеонаблюдение. Аллагьасул гъодинаб гурого букӀунарищ видеонаблюдение? Гьагъадинаб хъаравуллъи кквей, балагьи Аллагьасул нилъеда тӀад букӀин чувствовать гьабун, гьагъаб лъан, гьагъаб ракӀалде щун, гьагъалда хӀинкъун, гьагъадин нилъеца гӀумру тӀамиялда абула Аллагьасул адаб гьабиин абун. Масала, цо мажлисалда, цо гӀадамал ругеб бакӀалда нилъ берцинан рукӀуна. Ай, цо чи гьечӀеб бакӀалда букӀаниги, яги нилъ лъаларел чагӀи ругеб бакӀалда букӀаниги, къватӀице араб мехалъ букӀаниги, нилъеца бусурбабахъа лъугьунеб буго, цо гьаб жо гьабулев чи бусурманчиго вукӀунадай абун кколел гӀадинал лъугьа-бахъинал. Щай? Гьагъаб ихсанин абулеб жо, Аллагь тӀаде балагьун вугев гӀадин, нилъеда чувствовать гьабунгутӀиялъ. Гьанже гьагъаб Аллагь тӀаде балагьун вугев гӀадин, нилъеца гьабулебщинаб жо гьабиялде нилъ рачунеб нухалда цӀар буго тӀарикъат. Гьеб буго гъоласа мурад, шаргӀалъул мацӀалда гъолда абула ихсанилан. Иман, ислам, ихсан. Ихсанилан абулеб жо ккола гьеб нухалда цӀар. Гьанже кӀиабилеб буго ал-адабу магӀа халкъиллагь, Аллагьасул халкъалъул адаб гьаби. Халкъилан абулеб жо, гӀадамал рукӀа гьол, хӀайванал рукӀа, капурал рукӀа, бусурманал рукӀа, гъветӀ-хер букӀа гъоб, цинги бокьараб гьицӀо-цӀул букӀа гъоб, щиб жо букӀаниги, Аллагьасул халкъалъул адаб гьаби. Сунда абулеб Аллагьасул халкъалъул адаб гьабилан? Цинги Аллагьасул халкъалъул адаб гьабилан абулеб буго: «Ан туътия илайгьим ма тухӀиббу ан юъту илайка». Дуего бокьулегӀан жо гурого дуца цогиясе гьабунгутӀи. Дудаго аскӀо гьабизе бокьулегӀан жо гурого цогиясда аскӀо дуца гьабунгутӀи. Дуца цо щиб бугониги жо абилалде яги гьабилалде ургъун, досул бакӀалда мунгоги лъун, ургъун пикру гьаби, гьаб дица гьасда абулеб жо, яги гьасда аскӀо гьабулеб жо битӀараб бугищ? Гьасул бакӀалда дун йикӀарани, дие бокьилаандай гьаб жо абун, лъикӀ ургъун пикри гьабун хадуб гурого, дуца чиясда жо абунгутӀи, ялъунин гьабунгутӀи. Гьеб буго Аллагьасул халкъалъул адаб гьабиин абулеб жо. Гьелъие мисал буго, дов цо нухалъ Бакълъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, гьитӀинав гӀолохъанчияс гӀасавеги ун, босун букӀун буго пистолет, таманча. Инсудаги лъачӀого балъго босун добгун, рокъоду ханждал мешокалъул ахаде къазабун бахчун букӀун буго. Цо къоялъ вачӀун инсуца жиндицаго лъураб жо гӀадин бегьун квергун къватӀибе бахъун бачӀун буго СагӀаду-хӀажияс. Гьикъун буго: «Гьаб щиб жо, дир вас? Лъил жо гьаб?» «Ва, дада, ункъго ясалда гьоркьов вугев цо васги вугелъул, Нахъасан вахъине чи гьечӀев чиги вугелъул, цо гӀадамас жинда аскӀоб хӀалихьалаб жо гьабунани, хӀалихьалаб жо хӀехьезеги захӀматаб букӀунелъул, тӀаде къо ккараб мехалъ жаваб кьезе букӀине босун букӀанилха абун ракӀ рагьун бицун буго гьас. Инсуца абун буго: «Вилълъа, киса дуца босарин вала, гӀаса вуги пулана нилъер гьоболасухъа босани. Вилълъа, баттаралъур щвезабизе а». Нахъе кьезе витӀун вуго гьав таманча, пистолет. Нилъее бокьулареб жо чияе гьабичӀунани, нилъее хӀалихьалаб жо гьабулев чи вукӀунаро. Вилълъа, нахъе щвезабизе а. Аль-жазау мин жинсил гӀамал абула. Гьанже Аллагь вугоха дуниялалъулги БетӀергьан, ахираталъулги БетӀергьан. Нилъеда лъалаха ахираталъул рокъо, нилъеца гьабураб жоялъухъ гурого, гьабичӀеб жоялъул нилъее гӀакъуба гьабуларо, гӀадлу гьабуларо абули. Гьаб доб гӀадлу гьабулеб бакӀ, гӀадлуялъул рукъ ахиратилан абунаниги, гьаб дуниялалдаги букӀуна Аллагьасул гӀадлу. Гьаб дуниялалъул БетӀергьанги гъовлъидал, гӀадилавги Аллагьлъидал, доба гьабулареб, ахираталда гьабулареб, гьабичӀеб жо мунагьалъухъ нилъее гӀазаб гьаниб дуниялалдаги гьабуларо. Доба букӀунареб нилъетӀа зулму дуниялалъул рокъоги букӀунаро. Ай щиб магӀнаялда? Алзаламату фиддунья каззабанияти фил ахира. Гьаб дуниялалъул рокъо зулму чагӀи гӀемераб букӀунарищха, цояс мадугьалихъ гьабула зулму, гъосул хури гӀанкӀаби риччала, цинги гъосул рукъалда нахъе лъим биччала, цинги кӀал хъачӀав вукӀуна, гъосда мадугьал квеш кӀалъала, яги цоясул цо жо бикъула, цоясул хур-ах хӀалица ккола, цинги мацӀ гьабула, гъибат гьабула, бугьтан лъола. ГӀемераб букӀуна, зулмуялъул тайпаби руго гьал. Гьагъал дуниялалъул рокъо зулму чагӀи, каззабанияти фил ахира. Ахираталъул рокъо забаниятал гӀадинал чагӀи руго. Щал гьел забаниятал? Гьел ккола, нилъеца гьабураб мунагь бихьун, нилъее гӀадлу гьабизе Аллагьас тӀаде тӀамурал малаикзабазда цӀар буго гьеб. Гьадал гӀадинал чагӀи ккола, мисалалда, гьаб дуниялалъул рокъо нилъеда зулму гьабулел чагӀи. Аллагьас нилъеда тӀаде тӀамурал гӀадамал. Щибизе? Нилъеца гьабураб жоялъухъ нилъ наказать гьаризе. Нилъ Аллагьас я дуниялалда гьарула наказать, я ахираталда гьарула наказать. Ахираталда наказать гьаризе тезегӀан, нилъее лъикӀаб букӀуна дуниялалда наказать гьаризе. Щай? Доба Аллагьасда аскӀоб гӀазаб гуччаб букӀуна. Доба наказание къвакӀараб букӀуна. Доб буго даимаб рукъ. Дуниялалъул рокъо наказание бигьаябги букӀуна, цинги заманаялъулаб дагьабги букӀуна. Гьанибго наказать гьаризе нилъее лъикӀаб буго. А нилъеда бичӀчӀунгутӀиялъ, нилъер диналъулъ бичӀчӀи гьечӀолъиялъ, нилъее дуниялалъул рокъо наказание бокьуларо. Лъиеха бокьилеб жинда тӀад чияс зулму гьабизе? Рос жинда гьоркьов квеш вукӀине лъие бокьулеб чӀужугӀаданалъе? ЧӀужу жинда гьоркьов квеш йикӀине росасе лъие бокьулеб бихьиназе? Мадугьал квеш вукӀине, жинда жо бикъизе, хур хӀалица кквезе, цинги лъие бокьулеб, лъиен бокьуларо. А гьадаб жо бичӀчӀулел, гьадин дица гьадин бицинелъан бичӀчӀи гуроха, хӀакъикъаталда. Муфти кӀудияс абунаха ГӀабдулжалил афандиясде, ГӀабдулжалил афанди вугилаха, ахираталда доваги вукӀун, доваса анивехун кӀалъалев чи. Валлагь, цо къиматалъул кӀодолъи бихьизе гъосие кьолев вугев. Гъол руго, гъол устарзаби гъодинал чагӀи руго, дора рукӀун доваса анихун кӀалъалел чагӀи руго. Ай, доба гьадин, гьанилъ цоцазда гьадин, гьадин бихьун кӀалъалел чагӀи рукӀуна гъох. Гъози бокьула. Гъози бокьула. Элъ лъикӀав муъминчиясе ила гӀазаб, балагь тӀаде биччарал къоял гӀидалъул къоялъун рукӀунила, праздниклъун букӀунила гъос. Щай? Гъосда лъан гьаб жо дие наказание буго, мунагь чури буго, даража цӀикӀкӀи буго, ахираталда гьабизе букӀараб жо буго гьаб добаса босун гьаниб кьолеб, Гьаб жо хӀехьанани дие гьадинаб лъикӀлъи букӀуна, гьав чи дитӀи Аллагьас гӀадада тӀамурав чи гуро, дунго вуго гьалъе мустахӀикъав, дунго вуго гӀайибияв, амма гьагъадин рихьулел руго гъол хӀакъикъиял чагӀазда гъов. Нилъееги рекъола гьеб жоялда ургъизеги, пикру гьабизеги, гьединаб бичӀчӀи нилъер диналъулъ гьечӀонани, нилъ рукӀуна, ва дие щай, вацал, гьас гӀалихьал жо гьабизе кколеб, гьав мекъай иш вас дида аскӀов. Дица гьас дие гьавун, дица асиги гьабизе ккола. Абун гьабуралда данде гьабулеб, абуралда данде абулеб, цоцазе квешезе хӀалтӀулел дуниялалдаги гӀакъуятулъ рукӀуна, гъодин хӀалтӀиялдалъун гьаниб битӀулеб жоги букӀунаро хун пасалъун гурони, ахираталдаги гъодин рукӀиналъун нилъее наказаниеги букӀуна. Мисалалъе, хал гьабе, диналъул яцал. Мисалалъе, дица зулму гьабулев вуго ХӀайдарида. Зулму гьабулев вуго дица. Дица зулмули абула, гьасда мацӀ гьабун батаниги, гъибат гьабун батаниги, цинги гьав кьабун батаниги, гьасухъ гӀарац бахъун батаниги, гьасул хур ккун батаниги, щиб букӀаниги заралха дица гьабулев вуго гьасие. Гьас дица гьабураб зарал хӀехьечӀо, дида данде гьабуна. Дица бикъана, дир бикъана. Мисалалъ. Уступкалде инчӀо, тӀаса лъугьинчӀо, гьанже Аллагьас гьабилилан течӀо, данде жо гьабуна гьас дие. Гьанжейила, Аллагьас гьав ХӀайдар ханитӀе тӀамулила, дида данде вахъин кӀванаха гьасда, дун цо дагьаб слабый вукӀун, дица гьабураб жо хӀехьечӀого данде вахъин кӀвана гьасда. Данде вахъине кӀолареб къуваталъул цоги чи тӀамулила гьасда тӀаде, гьав наказать гьавизе. Цоги нухалъ кӀиабизеги гьасда зулму гьабизе. Гьанже суал, щай? خيره وشره من الله تعالى, нилъеца аманту биллагь 25 какда цӀалула цӀалуари, лъикӀабги квешабги Аллагьасдасан буго гури. Щай гъо тӀамулев вуго дов цояв? КӀиабилеб зулмучас щай тӀамулев вуго? ТӀоцеве гьасде дун тӀамун вукӀанила, гьас дуе пуланаб зулму гьабун букӀун, долъухъ гьав наказать гьавизе данде. Гъоб бугила Аллагьасул гӀадлу гьасие гьабулеб. Гьагъаб гӀадлу гьав мукӀурлъичӀила. Гъолда разилъичӀила. Гъолдаги рекъечӀила. Гъов данде вахъанила Аллагьасул гӀадлуялда. Гьанже Аллагьас, мунищ дир гӀадлуялда данде чӀоларев чи? Гьаха цо хӀалбихье. Гьасда нахъ чӀвазе кӀолареб къуваталъул чи тӀамулила гьасде цоги нухалъ зулму гьабизе. Гьагъадинаб понимание, бичӀчӀи букӀине ккола нилъер дуниялалъул рокъоб. Динияб гьагъадинаб бичӀчӀи букӀине ккола. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Гьанже гьеб жо буха дин. Аллагьасулги, Аллагьасул халкъалъулги адаб гьабила гьеб жо. Гьанже щиб жо тӀарикъат? ТӀарикъатилан абулеб жо буго, ТӀарикъат гьабураб мехалъ, унго-унго хӀалтӀараб мехалъ, ракӀбацӀцӀадго хӀалтӀараб мехалъ, тӀарикъат кьезе ккола кӀиго жо. Цо дун лъугьине ккола, дидасан лъиениги зарал гьечӀев. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бусурманчи лъида абунив гьикъараб мехалъ, аварагас абуна: «المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده». Бусурманчи вуго жиндир квералдасанги мацӀалдасанги лъиениги зарал кколарев чиясда абула бусурманчи. Гьагъав чи гьавула тӀарикъаталъе гьавизе ккола. ХӀакъикъаталда тӀарикъат букӀине кколеб къагӀида ракӀ-ракӀалъ гьабураб мехалъ. Я гъибат, я бугьтан, я гьереси мацӀ, кӀалзул щибниги зарал диясан лъиениги ккезе биччаларо дица. Я бикъун, я бахъун, я мадугьалихъ квеш вукӀун, я хъачӀго кӀалъан, хӀатта хъачӀго балагьун, щибниги зарал диясан лъиениги биччаларо дица. Цо. Гьагъаб жо. Дидасан лъиениги щибниги зарал ккунгутӀи. КӀиабилеб, дие щиб зарал кканиги, лъидасан кканиги, хӀехьей. КӀалзул рахъалъ кканиги, кверзул рахъалъ кканиги, моральный кканиги, материальный кканиги, щиб зарал дие лъидасан кканиги, хӀехьей. ТӀаса лъугьин, уступкалде ин, жаниб бачин, маслихӀаталде цӀайи. Муса авараг, гӀалайгьиссалам, Калимуллагьил авлахъ гъосда, Мусада Мусаца абун буго БетӀергьан Аллагьасда: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца гьарулеб дуниялалъул рокъов халкъалда гьарулел афгӀалазда, пишабазда жани ругел хӀикмат, пайда, сунде гӀоло щиб гьабулеб гьаб хӀикмат жинда бичӀчӀизабейин». Аллагьас абун буго: «Щиб, Муса, мун божуларгунищ вугев жинца абулеб, сунде гӀоло щиб гьабулеб бугеб? Божулин, гӀемер лъикӀ божел, амма цо бихьизабун хӀикмат бичӀчӀараб мехалъ цо божи кутаклъулинха». ЛъикӀ бугоха, Муса, мун гьадаб росу рагӀалда бугеб иццухъе. Доб иццда нахъ буго цо гъветӀ, гьадаб гъветӀалда гъоркьа вахчун, довасан хал гьабун чӀа мун гъов иццухъе. Щиб гъоба лъугьа-бахъунебали иццухъ. Ун вуго Муса Аллагьас малъухъе дов иццухъе, дов гъотӀода гъоркь вахчун хал ккун чӀун вукӀун вуго, иццухъе вачӀун вуго гьав дова вугеб заман лъабго батӀияв чи. Иццухъе лъим гьекъезениги, цинги чури биххизениги, цинги лъадал цӀезениги, батӀи-батӀи къваригӀел чагӀи рачӀунарищха? Лъабго батӀияв чи вачӀун вуго. ТӀоцеве вачӀун вуго гӀолохъанчи, чуги рекӀарав, ярагъги борчарав, лъикӀав гӀолохъанчи вачӀун вуго, иццухъ чодасаги рещтӀун, кодо гьадин квалквал гьабулеб, кодо букӀаралъун бугеб цинги гъоб кошелок, пакетги гӀодоб лъун, гъоба какичури яцӀаракъалъиги гьабун, цинги гъоб кошелокги кӀочон, чотӀиги вахун ун вуго. Муса балагьун вугев дов нахъасан. КӀиабизе вачӀун вуго цо гьитӀина лъимер. 6 сон бараб лъимер бачӀун вуго иццухъе. Батун буго лъимералда гъоб кошелок. Босун кошелок ккун, ун вуго лъимер. Лъабабизе вачӀун вуго цо херав чи. Гьанчи гьав херав чи вачӀараб заманаялъ дов гӀолохъанчиясда ракӀалде щун буго жиндир доба хутӀаралъун бугеб доб гӀарац, доба жаниб букӀун буго 1000 диргьам гӀарац. 1000 диргьам. Нилъер мацӀалъ бичӀчӀулеб мацӀалъ абуни, 1000 долларил абилаха, цо гьадигӀан къадар бугеб гӀарац букӀун буго доба жаниб. ТӀадвуссун вачӀун вуго дов биччан чугун щун вуго гьав вачӀиналде. Доба гьасул кошелокги батулеб гьечӀо асда, дова гьав херав чиги ватулев вуго асда. Ас гьикъулеб буго: «КӀудияв чи, дир гьаниб какичуризани лъалхъараб мехалъ гьале гӀорсул бакӀалда кӀочон хутӀун букӀана кошелок. Бихьарабищ, батарабищ?» БатичӀо валла. Божун гьечӀо гьав гӀолохъанчиясда. Цо гӀемер заманги бан гьечӀелъул, тӀокӀав чи гьанив вачӀине ресги гьечӀин, дуза бицунеб щибин абун, гурелха жинца босичӀелха жинда лъаларилан абун херас. Босун гьечӀелъул гъос. Даже абун гъос гьале жо бецав чи вуго, жинда бихьизе михьуларас, божун гьечӀо. ЧӀван рехун вуго гьав гӀолохъанчияс гьав херав чи. ЧӀван рехун вуго. Гьанчи гьалеха гьаб лъабабго случай бихьулеб буго Мусада гьагъа иццухъ лъугьун. Вагь. ГӀажаиблъун гьикъулев вуго Мусаца: «Я БетӀергьан Аллагь, дида бичӀчӀичӀо дуца дида бихьизабураб жоялъул хӀикмат». Мусада абулев вуго Аллагьас: «Мусайин, дов тӀоцеве вачӀарав чи гьечӀищин, гӀолохъанчи? Гьадав чияс бикъун букӀанил дов кӀиабизе вачӀарав васасул инсул 1000 диргьам. Гьанже эмен хвараб мехалъ, ирс васасе щолелъул, жиндие кколеб жо босизе тӀамун вукӀана дица гъов вас», абун буго Аллагьас Мусада. Вагь, гӀажаиблъун вуго гьав, хӀикматлъун вуго гьав. Балагьинха гъоба нахъа букӀун бугеб жо дида гьадин бикъулеб бихьанин гьав. Гьебали бичӀчӀани гьадав херав чиясда щиб гӀайиб букӀараб, БетӀергьан Аллагь, гьав чи гӀолохъанчи чӀван рехизе? Дов гӀолохъанчиясул эмен чӀван вукӀанил херав чияс гӀолохъан мехалъ. Инсухъ данде къисас босизе тӀамун вукӀанил дица дов, абун буго Аллагьас. Гьале гьададинаб, гьадалда релълъараб букӀунеб буго Аллагьасул халкъал жани гьарулел жал. ХӀикмат. Цинги гьединлъидал гьеб жо буго тӀарикъаталдасанги мурад. Гьанже нилъеца балеблъун бугеб как, диналъул яцал, хӀузур гьечӀого банани, гьанже Рукну лъалаха, шартӀ лъала, каки чӀун вукӀине ккела, гӀаврат бахчун вукӀине ккела, цинги рукну шартӀ камилабун базе ккела. Гьеб жуцин абилароха, хӀузурха. Ай, Аллагь ракӀалде щвечӀого, цӀалулеб жоялъул магӀна лъайчӀого. ГӀадинго гьадин цо боцӀи тӀубалеб пикриялда йиго, цо налъи нахъе кьезе пикриялда йиго мун. Цинги батӀи-батӀиял дуниял хиялазда бана, как бухьаралдаса лъугӀизегӀан. Бегьарабищ гьаб как? БегьулечӀо. БегьулечӀо гьаб как. Цониги бакӀалда, я бухьунеб мехалъ, я «Ийяка нагӀбуду» абун дуе буго лагълъи гьабулеб абулеб мехалъ, я цинги салам кьолеб мехалъ, я аттахӀияту хӀал цӀалулеб мехалъ, цониги бакӀалда Аллагь ракӀалде щвечӀого бараб как бегьулеб гьечӀо. Бегьулеб гьечӀо. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Лайса лака мин салатика илла ма гӀакъалта мингьа». Дуе какалдасан гьечӀо, дуда какалдасан бичӀчӀараб жо гурони. Цоги хӀадисалда: «Дуе какалдасан гьечӀо 10 бутӀа гурони, дуе какалдасан гьечӀо 6 бутӀа гурони». Цоги хӀадисалда: цинги чан чи вукӀунев жинца какал ран свакалев, свакай гурого какалдасан жиндие щибниги жоги щоларев. КӀалал кколев, вакъи къечей гурого кӀалалдасан пайдаги щоларев. Щай абулеб какалъул хӀакъалъулъ гьаб жо? Гъоба хӀузур цӀуничӀоха, хӀузур, гъоба жаниб цӀалулеб магӀна халабичӀого, таъвил лъайчӀого, гъодин бараб какалъул къабуллъи букӀунеб гьечӀо. Гьанже дица кигӀан гӀемераб бакӀалда нужеда бицананиги, диналъул яцал, хӀузур цӀун базе ккола как, хӀузур гьаб жо ккола, магӀна халан базе ккола как, рукну базе ккола как, кигӀан гӀемераб бицаниги, дудаго лъаниги, бичӀчӀаниги, гьаб хӀузур цӀунизилан лъугьаниги, лъугьунищ гьаб хӀузур какилъ? Лъугьунаро. Гьадин нуж гӀадин унтарал чагӀиги данде гьарун больницаялда лекция цӀалани тохтурас, профессор вачӀин вачӀун. Балагьинха, гьалги-гьалги унтаби рукӀунин. Цинги онкологический рукӀунин, гьадина-додина рукӀунин, унтаби рукӀунин. Гьел унтабаца чи хвезе гьавулин, гьалаг гьавулин. Гьезие даруги гьабги-гьабги букӀунин. Амма бицаниги, рекӀехъе лъана ва дица бицараб унтабиги нужеда, гъозе даруги унтабиги, гъозе даруги нужеда. Нуж сахлъулищ гьаб жо? Нуж сахлъулищ гьаб дица бицараб унти нужеда лъаялъ, унтиялъе даруги лъаялъ? Дагьабги унтула. Внушениеги дагьабги унтула битӀараб буцӀави. Сахлъуларо. Щиб гьабизе кколей? Гьагъай гӀада ине ккола гьагъаб унтиялъул специалистасухъе. Гьаб сахлъи гьабулеб больницаялде ине ккола. Гьале гьаб жоялда цӀар буго тӀарикъатил абулеб жо. Жакъа гӀалимзабаца гьагъаб жо бицун гьечӀо гӀадамазда. ГӀалимзабаца абулеб буго, хӀузуралда базе кколила как, бачӀунани бегьуларила. Ва, ну и что? Дуца абичӀун лъала дида бегьуларилъи. Рихьдай базе бегьуларилас, Аллагьасе гӀоло базе ккола как. Лъида гьеб лъалареб? ЧӀухӀи букӀине бегьуларилас рекӀелъ. РакӀ букӀине бегьуларила, бугони бегьуларила как. Гьабго хӀалалъ, ну и что ха, щибха гьабила гьанже? Гьандис нахъе рехулевха рекӀелъе чӀухӀи. Аха нахъе. Унаро гъоб. Нилъеца бугиланги толаро гъоб. Нилъеца тола бищун Аллагьасе гӀоло. Бали бугил дица, гъоб какин тола. Дица ният гьабуна Аллагьасе гӀоло къалик базе гӀумар. Аллагьасе гӀоло иш букӀунев? Гьале гьагъаб жо, диналъул яц, гьеле гьединал чагӀазул специалистал руго гьал устарзаби. Гьединал жалазде раккул чагӀи руго. Гьеб лечение гьабулеб бакӀ буго гьаб больница, гьани ин ккола. ГӀалимчи вугониги дунги ин ккола, жагьилчи вугони мунги ин ккола. Гьел жал нахъе инаричӀого, нилъер нормальный бусурбаби лъугьунаро. Гьев тохтурас кьураб лечениеги гьес кьовухъе хӀалтӀизабизе ккола. Цо нухалъайги дуда бичӀчӀана гъоб, тӀокӀа дуе гъоб бицине кколаро, навязывать гьабизе кколаро. Щай? Дуда лъалареб жо бокьани аха мун, рихани те. ГӀемер бицине кколеб жо гуро. ЦохӀо нухалъай гьаб жо бичӀчӀизабизе ккелари. Щай гъоб гӀалимзаца гъоб бицунеб гьечӀеб? Ва? Дун уважать гьарулел, дир авторитет унев вуго, дихъа клиентал унел руго рахъун. БичӀчӀулеб хӀалалъ абуна. Гьедин бегьуларо. Гьаб жо нилъеда бичӀчӀун букӀине ккола. Цинги ахиралдаги диде бакӀ гьабизе бокьун буго. Нилъер ахир заманалда гӀадамал жода лъангутӀиялъ, бичӀчӀунгутӀиялъ гӀемераб балагь, къварилъи рекье кколел руго. Унтаби гӀемерлъун руго. Чорхол унтаби, рекӀел унтаби, жундузул унтаби, сихӀру, порча, батӀи-батӀиял унтабазул цӀун буго, гӀемерлъун руго. Унти тӀамулевги Аллагь вуго, дару рещтӀаравги Аллагь вуго, дару гьабизе тохтурзаби кьолевги Аллагь вуго. Амма нилъеда лъала, тохтур вукӀуна цӀалунги лъугӀарав, дипломги бугев, лъайги бугевги вукӀуна тохтур. Расги лъаларел гӀадамал махсараде кколев чиги вукӀуна тохтурин абун. Жиндиего гъоз бачӀараб сайгъат-саламниги, бачӀараб жо, дуниялалъул боцӀи жиндие щвеялъе гӀолон гьабулевха. Гьале гьагъадинал гӀадамал махсараде кколел чагӀазул цӀун буго дуниял. Нуж цӀодорлъизе, кантӀизе, ургъизе, гьикъун-цӀехон цӀодорлъи гьабун унгутӀизе бицунеб жо буго. Цо случай бицинзе, цӀар бицинарав цо диналъул вац вуго. Гьасул чӀужу йиго унтун. Дида ахӀулев вас, гьадин жо гьабулев вугила хъизан, лъана гъоя бицунев вал. Абила, жиндир дуба кьогъотӀа букӀараб Къуръан батанил гӀодоб рехун хӀатӀикь. Къуръан гьадин. Щуни лъимерги тӀаде гӀолари дуба, Къуръан батанил гӀодобе рехун. Жинда бихьунила жиндир ракьалда гьадин, цо жоги цӀалулаго цо хӀур ракь щванила жиндир рагъидаса гӀебеде. Жинди порча гьабун бугила. Цинги, гьанже ай, уже гьадин агрессивный йиго гьанже айха. Агрессивный гӀадатлъун йиго. Дида кӀалъалеб мехалъго, гьаракьги борхун, кьерги хисун, бералги чӀвакьулел руго гьалъухъ. Вагь. Гьанже божичӀо, кин хасукӀине бералда бихьун, гьадинги-гьадинги жинда бихьанила абулеб бугелъулха. Гьанже щибизе ракьалъ дуе гьеб жо гьабун къургьун бугеб? Гьав вас жиндирго васасда гӀайищ гурхӀуларо гьей, батиларо гьеб жо, ккола гьадин бералда бихьараб жо бугилан гьесда бицун. Гъосдаги абуна, арин, гьалъуги унти бичӀчӀа, гьаб жо унти буго, цинги рекъере щвезабе гьоркьо, цинги гьадин сабахъ хъвалев чи вукӀуна, цинги гьадин жундузе жо батизе бегьула, цо пуланав чагӀи руго гьеб жундузе муфтияталъ изнуги кьурав, кьучӀав, божарав специалист. Гьев чиясухъе яче, яги гьев чи ахӀе. АхӀун вуго ас. АхӀун вуго гъос, амма гъозда. Ас гъой гаргаризавун йиго, гъо жундузул специалист гъозда лъалев гъой гаргаризавун йиго. А гъолда жанисан къотӀи жен кӀалъан вуго. Женалъул гьадинаб букӀун признакха. Дир мозг отключить гьабула, дир кӀалалъ жен кӀалъала. Дир кӀияб бералда бихьараб жо буго гьеб. Гаргаризавун йиго, атум жен кӀалъан вуго, капураб жен. Гьалда жаниб унха капураб жен. ЦӀар бицун буго женалъ, жинда цӀар бицун буго женалъ. Мун лъица витӀарал гьикъун буго, витӀарав чи женазул кӀудияв вицун вуго, щибизе витӀарал бицун буго, мун щай бусурманлъуларел абун буго. ГӀемераб кӀалъан буго. Гьанже дида жаниса къотӀи кӀалъалеб бугелъул, дун гьанив унтун вукӀаниги, дидаги рагӀулеб лъалеб букӀинарищ гъов? АскӀор ругезда бичӀчӀулеб букӀинарищ гъов? Гьанчи хаду успокоить гьавун йигьинарун мехалъ, ва бичӀчӀарищ, гьанже ас абун буго, мунги женазул унти буго гьебха, дуда жани жен буго. Гьеб жен къотӀинабулеб къагӀида букӀуна. ТӀаде Къуръанги цӀалун, цинги гъолъе гьабулел курсал рукӀуна, лечение рукӀуна, хасаб муфтияталъул изну кьарал кьучӀал гӀадамал гуккуларел, гӀарац шабашкаги босуларел гӀадамал руго гьелъие. Цинги гьеб Къуръанги женалда кӀола гьениса гӀубасун гӀодорехизе. Гьеб жоги дуда цебе тӀамараб жо буго, гьеб женалъ тӀамизабураб жо. Гьеб гьекьалалъ гьабулеб, гьекьалалъул сураталда бачӀи-бачӀун, женалъ гьабураб жо буго гьеб. Амма вас тӀубан хисунев. Лъе, гьекьадалда тӀаса лъугьайин абизе. Униго тӀаса лъугьайин амуго гьекьадалда. Гьагъи гӀадан гьагъби жо бициналъе гӀиллалъун букӀараб жо. Гьагъи гӀадан уникӀуниго цо пуланалда гъодине жо лъалил абулей цо чӀужугӀаданалъухъе. Гьалъ амуго, якьада лъабулеб жо бугин дуе гьебилан. Гьагъалъе гъарун йикӀуниго гьай гӀадахъ. ТӀубан ригьин биххуле ратӀалъул рукӀана гьал чагӀи. Щиб ккараб? Гьедин жо букӀуна гъоб. Гьедин жо букӀуна, нуж какарал чагӀазухъе унге. ГӀадамаца махсараде кквезе чӀоге. Цинги лъикӀал чагӀазул сипаталда, сураталда гӀадам махсараде кколел чагӀи гӀемерал руго. Гьеб жоялъ нилъер дин хвезабула. Палихъаби, цинги балъголъабицун чагӀи рукӀунаро. Дун дова гӀахьвахъуге мал, декъан дешигъал цо цӀикӀкӀар гӀаданалъ. Дудайла тӀехьалтӀи вакилъарищ, валалъали гьадун 100 тӀехьалтӀила абун дица. Эдинги букӀун вуго алъул гӀумруялъул букӀинесеб лъалеб тӀехьалтӀи вакилъарищ ле гьикъун жо букӀун буго. Дие щай тӀехьалтӀи вакилъалай, 100 тӀехьалтӀи вакилъалила абун хадуб бичӀчӀана гьадинал. Гъодин гьадин, гъодинаб жо абакӀалде хьвадуге нуж. Нужерго динги цӀуне, сахлъиги кьуле, гьанже гъоб жоялъ, тӀубана гьанже гъой гӀадамалтӀиги боржун, гьалъул нервабиги хола, гӀумруги хола, ригьинги биххула. Аллагьасда цеги гьанже гъой киха кколеги. Аллагьас тавфикъ гьабеги, Аллагьас цӀунаги. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъее дуниялалъул рокъоб берцинаб гӀумруги кьезе кканани, берцинаб хьвада-чӀвадиги нилъее щвезе кканани, кинабго букӀуна нилъедаго бараб. БатӀалъи гьечӀо бихьинчиясдаги чӀужугӀаданалдаги, батӀалъи гьечӀого нилъедаго бараб буго кинабниги жо. Щайгурелъул Къуръаналда Аллагьу ТагӀалас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن. Щив чи вугонаниги жинца лъикӀаб гӀамал гьабун, бихьинчи вукӀаниги, чӀужугӀадан йикӀаниги батӀалъи гьечӀого, Аллагьасда иманги лъун, فلنحيينه حياة طيبة. Аллагьу ТагӀалас абулеб буго: «Дица гьезие кьезего бугила берцинаб, гьабищинан ккараб берцинаб гӀумру кьезе бугила гьезие, лъикӀаб гӀамалги гьабун хьваданани дуниялалъул рокъоб». Гьеб буго нилъее кьуралда разилъи нилъеда жаниб лъезе бугила Аллагьу ТагӀалас. КигӀан бечелъи нилъее щвананиги, бугелда разилъи нилъеда жаниб лъун гьечӀонани, нилъее гьелъулги гӀей букӀунаро. Гьеле гьеб нилъее щваралда разилъи, гьеб лъезе бугила нилъеда жаниб. Гьединго хӀалалаб ризкъиги кьезе бугила Аллагьу ТагӀалас нилъее, нилъ берцинаб гӀамалги гьабун хьваданани дуниялалъул рокъоб. Хадубги абулеб буго Аллагьас: «فلنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون». Ахираталъул рокъобги гьез гьабулеб букӀаралъул бищун лъикӀаб гьелъие данде жоги кьезе бугила жинца. Гьеб буго Къуръаналда Аллагьу ТагӀалас абулеб бугеб. Нилъеца нилъер хъизан-лъималазда гьоркьоб дагӀба кколеб бугонаниги, кьал кколеб бугонаниги, гъозда жаниб хисизе гьабизе лъугьинчӀого нилъ нилъехъго балагьизе ккола. Нилъедаго жаниб бугеб хисизе гьабизе лъугьине ккола нилъ. Нилъеца нилъеда жаниб бугеб хисизе гьабичӀонани, гъозда жанибги гьеб хисуларо. Росасехун бугеб батананиги, чӀужугӀаданалдехун бугеб батананиги, гьоркьоблъи данде бачӀунеб батичӀонани, нилъ нилъехъго балагьизе ккола. Нилъелъго батула гӀайиб. Щай, щайгурелъул, нилъ гъозда жаниб бугеб хисизабизейилан лъугьанани, гъоб гъодинаб къагӀида гьечӀо, гъодин хисуларо. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم. Аллагьу ТагӀалас гӀадамазда жаниб бугеб жо хисизе гьабуларила, حتى يغيروا ما بأنفسهم. Гьез жододаго жаниб бугеб хисизе гьабичӀого, гъоцоязда жаниб бугебги хисизе гьабуларила. Гьелъул магӀна буго, нилъеца нилъедасаго байбихьизе ккола. Лъимал адаб ругел лъугьине кканани, нилъ нилъго рукӀине ккола адаб бугел, лъималаздехунги, чӀужуялдехунги, росасдехунги. Гьелъ нилъедасанго байбихьанани, лъималазда жанибги лъугьуна адаб, росасдаги чӀужуялда гьоркьобги дагӀба-къайкъецги букӀунаро, гьелъ тӀагӀине гьабуларо. Бихьинчиясе бищун талихӀаб гӀумруялъул рокъоб щолеб жо, гьей йигила иман бугей чӀужугӀаданилан буго аварагасул хӀадисалда. Гьел чагӀи руго руччаби. Нуж какун абулеб жо гуро, нуж реццун абулеб жо буго. Нужедалъун букӀуна бихьинчиясул талихӀ дуниялалъул рокъоб. Гьединал руччабилъун гьарегиха Аллагьу ТагӀалаяс нуж, мехалалъ берцинаб къагӀида хьвада чӀвадизеги нилъее тавфикъ кьеги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. ФатихӀа.